similarly facilitate public participation and involve their legislative processes and committee businesses. Ĩmaanisha ata? Ĩmaanisha atĩ, vai kĩndũ waĩle kwĩkĩwa vu kwaku ndũanĩ, yes, ũtambĩte ũconsultiwa. Unaona last week, tuete thĩna kũya mbungeni, minista mũveani wa ũima wa mwĩĩ na ũiiti wa ene nthĩ, mũndũ ũkwĩtwa Aden Duale, anaisye ve syĩndũ imwe syĩthaa ite require public participation. Yes. Na kĩmwe nĩ kĩ kya issue sya Ebola na syĩndũ sya mũthemba ũsu, mowau ala moka, ethĩa nĩmakwatanisya kyaũ mwene nthĩ. Lakini wethĩa andũ nĩmakwete kwasya, lakini kwaka facility ta ĩsu, mwaĩle wĩthĩa mwĩkĩte ata? Mũconsultĩte. Mũconsultĩte mwene nthĩ, na area ala me area ĩsu, yes, makekwa public participation na makekwa civic education. Yu mũnthĩ tũkwete kwamũka ũkethĩa, kĩĩ nĩkĩkwĩkwa, kĩĩ nĩkĩkwĩkwa, maybe ndũnaĩwa public participation, kana maybe ala me nthĩnĩ wa ũtongoi mosio andũ elĩ atatũ mathi meka ata, mathi ma represent the entire population. So it is very important mwene nthĩ kũkonwa nthĩnĩ wa maendeeo ala makwĩkĩka ndũanĩ yake. Very much important. Thank you so much. Mwĩthukĩĩsye naku woni waku nĩ wĩva? Nĩ waĩlu we ta mwene nthĩ na itũ ta ene nthĩ kũkonwa nthĩnĩ wa maũndũ makonetye maendeeo nĩ silikalĩ? 0783556411. Na ese mũndũ wĩ kĩsito, amekatwa maũndũ amwe yu wĩthĩaa nĩ ta kwa ngelekany'o, ũkamũka kwĩthĩa mũndũ aendie, kana ũkethĩa mũndũ aendie kwova mbũi kĩthekanĩ kyaku, ata ũkũlĩtye. Ũndũ for instance, nĩwoka wasya wenda ũtema lelũ vaya kwitũ, na ve mũndũ wĩna iembe syĩvu lelũnĩ, kana lelũ ũsu ve vandũ probably ũteli ũjoinĩka ũthi kũete ma issues. But mwene nthĩ nĩwĩsĩ vala vatonya kwĩka kĩndũ kya mũthemba ũsu, na nĩ ata kyaĩle kwĩka ata? Kyaĩle kwĩkwa. You understand? Yes. So, nĩ ũseo ũkethĩa, to me, I feel it's very good, na nĩ ũseo mũno sana ũkethĩa ĩla atongoi maitũ mataneka kĩndũ, nĩmamba kwĩka ata? Kũtũ consult. Andu ĩsĩ ĩthĩa mũmbe wĩna mwĩtu Ngilesi na mwĩthukĩĩsya witũ, ũndũ mũna mũsyaĩĩsya witũ. Yes. Ve kĩndũ kĩmwe nĩnonete ũmũnthĩ. No manye Kenyans na system sya Kenya, they are very good. Ona katiba kaa kaitũ nĩ kaseo vyũ, keka nĩkatĩwa nesa ũndũ That's true. Ũsu nĩ ũkweli. Ve mũvea ũmwe nĩnonie wa NEMA, mũvea wa silikalĩ na syĩndũ isu ingĩ. Nĩnonie ũmũnthĩ onany'e kĩsito, ngĩnza kĩthima kwakwa, ngĩnza ĩla ĩtawa borehole. Kwĩnzĩwa ndovoi. Ĩĩ. Nĩ lazima vethĩwe vena public participation. Na nĩ kwakwa. Yeah. Yes. Nũndũ ve andũ me area ĩsu manthiũkĩte, na nĩmakwĩthĩa maenda ũmanyĩka ĩ. Yo, mũradi ũsu, kĩndũ kyu nye project ĩsu ngwĩkĩa vu kwakwa nĩ kũma affect. Okay. Nũndũ wa kwĩthĩa, ve kũndũ enda ũkethĩa vena project syĩna kĩtoo. Na ũkethĩa kĩtoo kyu nĩkĩkũ affect kyaũ? Of course. Nĩkĩkũ affect andũ. Ũmũnthĩ ũtonya kwĩthĩa wenda kwaka kĩndũ vu kwaku, lakini nthĩnĩ wa mathangũ ala ma kusũsya na ala ma silikalĩ, vethĩaa vena signature ya atũi elĩ kana atũi atatũ. Na kwaka ngolova yambate. Yes, ma kwĩkĩĩthya atĩ kana mũradi ũsu wa mũndũ ũsu ndũkũtũ affect ithyĩ ene nthĩ ma kĩsio kĩĩ in any given at, kana nthĩnĩ wa any nzĩa, in any way. Nũkwona? Which means vena system nzeo mũno syĩkĩtwe nĩ katiba kaitũ. Yes. Na ithyĩ nĩtyo tũtekĩaa ĩla nzĩa nzeo ya kwĩka ata? Ya kũkwatĩĩa. Yes. So public participation is very important. Nĩ very important kĩ nzĩa ĩsu twaweta ya atĩ, yes, mwene nthĩ kũkonwa maũndũnĩ ala maũmũhusu. Ũmũnthĩ tĩkwenda kũka kũvika situation kana kũvika vandũ twambĩĩe kũka kwĩthĩa aĩ nĩtwendie twambĩĩa kwĩkĩwa kĩĩ na kĩĩ na kĩĩ, no kwitũ ti priority. Ũmũnthĩ ĩthĩa mũmbe wĩna mwaitũ Ngilesi nũtembeaa Ũkambanĩ. Mwĩthukĩĩsye na mũsyaĩĩsya witũ nũtembeaa kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Of course. Nũkwĩthĩwa na itũ nena oyu kĩla ngwenda ũneenea kĩvũ sokonĩ ĩsu. Oyu mũnthĩ ve masoko maakiwe. Ve market syakiwe na syĩthũkũmĩa andũ. Of course. Nũndũ wa kwĩthĩa maybe vayaĩthĩa na proper and adequate public participation. Ũkakũlya andũ ma area ĩsu. Mawoni ma mwene nthĩ. Mwene nthĩ akakũlya atĩ, wenda twake shed, kana wenda twake soko ĩ, kana twamba kwaka choo. Nũndũ ve soko wenda ũkethĩa ingwa choo. Of course. Lakini ũkethĩa ve kĩtata. Ve kĩvanda kyakiwe vu nĩ silikalĩ, either ya county kana national. Yes. Na kĩtũmĩkaa. Ve imwe nĩnasyonie vaa Masakũ. Yes. Syakĩtwe tene, ve ingĩ nĩnonie Kitui, ve ingĩ syĩ Makueni. Ũkethĩa vaingwa priority yaĩ kĩndũ kĩla kya mwene nthĩ kũkonwa akamanya ĩ. Yes. Priority ya mwene nthĩ wa kĩsio kĩu nĩ kyaũ? Mwĩzi kuma ngalĩko sya Kasekeo. Esya e mĩtambonĩ sana, na nĩ waĩlu mũno. Asante. Mwene nthĩ kũkoniwa nthĩnĩ wa maũndũ makonetye maendeeo. Kabare Makuthusi oka kuma ngalĩko sya Kyatuni asya atĩ, Kizito, ĩthĩa mũme na mwaitũ Ngilesi mwĩw'a ngata. Twĩw'a nesa. Ve vata mũnene wa mwene nthĩ kũkoniwa nũndũ maendeeo aa methi kwake. Ĩĩ, nĩ waĩlu naw'o. Etawa Patrick Kimeu kuma ngalĩko sya Kitui West. Asya ĩndĩ, nĩ waĩlu naw'o na nũseo mũno mwene nthĩ ũkethĩa nĩ wakonywa. Na ĩndĩ mwĩthukĩĩsya twenda kwĩw'a woni waku kwĩsĩla nzĩa ya simũ, 0783556411. Very good morning, twĩkũlany'a atĩ, yo nĩ waĩlu na nĩ ũseo na ve vata wa mwene nthĩ kũkonaw'a nthĩnĩ wa maũndũ makonetye maendeeo. Mũtongoi FM, hello. Yes. Hello. Wa mũkata ya mũmbe. Nesa mũno vitio we. Na mũkanesa. Ngalĩko ĩno no baba Kizito lo. Ĩĩ. Ngalĩko ĩno, na mwaitũ. Ehe. Wewe nĩ wa Kinyamuni mwe. Asante. Karibu sana wa Kinyamuni. Wakwa. Ĩĩ. Eka no kwa mwa wega. Ũka. Uma wa ve Kitui. Ehe. Ndio ndaka manora vyo ndio ya mwana Masimba. Ĩthyĩ ĩnwako ĩthi yake ĩnene mũno vyũ. Maasya nĩ malikiti. Ĩndĩ matukũ aa ĩkomaa mang'oi na mbũi syatũkĩwa. Nake wa MCA au village level nĩwakie malikiti, nĩwakie malikiti ma Masimba ta nĩwekie na eka na kĩlili kĩvete mũno. Ai malikiti meenyunga kyoo. Mwana matukũ maĩ malikiti mendaa kyova. Makendaa kyova tandũ. Ĩĩ, atinda akavĩa nĩwakie kĩna. Waĩka na ngi ve ĩngĩ ĩvũĩ sokonĩ. Ĩyo nĩ ngũũ vyũ maisha ya nyama ti mwiso vyũ. Andũ asu nĩsĩ kwa nthĩ nĩ mbee syake. Ĩyo nĩ kũtũmĩa mbũi sya kana ngi athĩkie matakataka sya mbũi sya mĩsi kũma sya andũ ala mokĩte sokonĩ. Na ĩyo amekavĩa nĩ mũndũ. Ii kana mokĩte nĩ mũnyi kwĩthĩa ene nthĩ na no ngaji ũtethya. Mendingo kĩw'ũ, kana ngi mendingo kĩw'ũ, matinda makwaĩte ku, na ya kĩw'ũ nĩ kya MCA ũla, MCA ũla wĩvo. Ai, kana ngo no matinda mathĩnĩ nĩ kĩw'ũ. Kũsema MCA ũla ndavwĩta kĩno kĩw'ũ nĩ mwana. Malelo nĩ make kĩw'ũ kĩna, na kĩw'ũ. Wa Kinyamuni kũu kwa woni waku mwene nthĩnĩ wa loko, nthĩnĩ wa mũno makonetye maendeeo nĩ serikali. Nĩweewa kũneneka na nengane kĩla kĩũkũthĩny'a mwene. Thank you. Amba ũkũthĩny'a kwakyo mwene. Asante sana. Syetawa wa Kinyamuni kana wa Ki Inside. Oh, yes. Na mitamboni sana, it's very good. Na nĩ waĩlu mũno kwa vata mũnene, mwene nthĩ agakonaw'a nthĩnĩ wa maũndũ makonetye maendeeo. Very true. Wĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya witũ wa Kameme ka Mũtongoi TV, twĩkũlany'a atĩ mũthenya kĩokonĩ kya ũmũnthĩ. Ali, yo nĩ waĩlu mwene nthĩ kũkonw'a nthĩnĩ wa maũndũ makonetye maendeeo. Nũndũ maendeeo aa maĩ kũthi kwa serikali. Maumĩte kwa serikali, mokĩte kwa mwene nthĩ. Na no ũsyokethya nao kĩndũ ũyĩetewe kwaku. Yu mũndũ ũngĩ nditonya mũka wa jango kwa kwĩa ino na ĩ, makonge ane masio Ngai akakuie ba kwaku. It's not good, it's not making sense. Yeah, so, no ũsyokethya ĩndĩ, nĩtwaiwa woni waku kwĩsĩla kwa 0783556411. Akasya atĩ, nĩ waĩlu mũno tena sana. Tena ũkũnya sana. Nthĩnĩ wa maũndũ makonetye maendeeo, ũsu etawa Sergeant James Junior kuma Kathoko sya Kauma Mũsosya. Esya ĩndĩ ve vata mũnene wa mwene nthĩ akakonaw'a nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kĩ maendeeo. Na nengĩ nĩkwate ĩndĩ, na woni waku mwĩthukĩĩsya nao, no ũtũvikĩsya woni waku mĩtũkĩ sana, nũndũ nĩ ndatĩka sitũ vasembete sana, na ũsyokethe ĩndĩ kĩla woni, nĩtaũnenga ndaĩa na priority nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kũete woni. Mũtongoi FM, hello. Hello. Wokĩlata. Twokĩla nesa. Ehe. Thank you. Yu, anasiasa maitũ ve kĩndũ kĩmwe maĩlĩte ũmanya. Kana kĩla kĩndũ kyonthe kĩla mekwĩka maĩle kwenda maithokya raia. Ĩkamakũlya mawoni, nenda ĩ raia ĩkanengana mawoni asu. Nũndũ ĩ, ĩ silikalĩ ti yoni yitũ. Yes. Kũu nyie woni wakwa nĩ kana maĩle kwenda mai mwanda raia ĩkamatavya menda kwĩka ata. Ĩĩ, mwĩtinde nesa. Asante sana, asante sana. Thank you. Woni mũseo sana. Ĩthĩa mũmbela ũkua angĩ weta ĩũlũ wa masoko. Na asu ũkua maitwa marikiti. Yes. Wenda ũkethĩa maingĩ vyũ, Kaseve, naoni amwe maakĩtwe ndĩsĩ mwaka wĩva. Wendete junction ve angĩ. Yes. Ũkakũlya, ĩ, kĩĩ kyakawa kĩthekanĩ kyake? Nũnaendie mavĩvye we. Eh? Nũnaendie mavĩvye. Ngilesi nĩtũkĩte vau. Mũtongoi FM, hello. Hello, Mũtongoi. Yes. Jina la Bella kuma Kĩndwa Mombasa Road. Aha. Sio mũno silikalĩ na atongoi mũndũ mwene nthĩ. Maendeleo ala mekwenda kwĩka. Ĩĩ. Lakini sio kwĩka. Aha. Kwĩka nĩ kũkũlya mũndũ kĩĩmo yandĩka mathangũ kana mũinda, na mathangũ ma kĩĩ, na ĩkua maĩlĩ ndio nĩ maendeleo kwa hiyo kwa mũtumia na mũthia kwa kwa mũndũ kĩna. Ĩĩ. Lakini nĩtwaka kũetewa kĩndũ mũndũ maraenda. No, no. Asante sana. Thank you so much. Wow. Mo masya menda kĩ, nĩmekawa kyu makwenda, by the way. By the way, ukweli. Eh? No, ukweli. Katweka yo public participation. Gillette mũkũũ. Na yu nĩkwĩa nĩmokaa. Kana mekaa kĩla makwenda. Atumina na mwĩthukĩĩsya nĩtwalũkĩte ngalĩko ĩsu. Mũtongoi FM, hello? Wa mũndũ. Yes. Mwa mũkata. Nesa mũno vitiowe. Nesa. Tũnenete na kuma ngalĩko syĩ vapai. Ũũ nĩ Dominic kuma ngalĩko sya Masimba. Dominic, karibu sana ngalĩko sya Masimba, mokĩla nesa. Twokĩla nesa. Woni waku? Nĩ waĩlu mũndũ wa mwene nthĩ kũkonwa. Ĩĩ, na ũsu wa nĩ wake na mũndũ kwenda mũmantha, nũndũ nĩ wanene ngalĩko sya visa, ti wanene. Ĩĩ, nĩ ngwenda ũmantha nake tũkomane nake, ũsu akina mũndũ ũsu aweta wa soko wa wĩ vaa Masimba, nũndũ wa kana ndoneke ndwang'ana, kesi akamanya nĩ masoko asu monthe. Yes. Isu nĩ kĩndũ kyonthe waweta soko, yu nĩ wa mũndũ ũkona nũndũ maũndũ asu namo nĩthamokele kwa mwene nthĩ, no wĩtasya, kũu nĩwenda kwĩkĩa kĩla kyũmwa kĩmwaĩlĩte ta mũndũ. Asante sana. Ĩĩ. Thank you so much. Wow, very good. Very good. Yo masya mekwe nĩ mekawa. By the way, nĩkyo katĩkũlya ĩ. You know, many a times, methaa mokĩte kũla twĩ, moko twĩtye mawoni make. Kana nĩ kwanĩsya ĩla ya, in case ya tho kotini, no, tweekie public chao. Ĩtwaendie ta makũlya nĩwĩsĩ. Okay, Ngilesi kwa kũlya. Nĩ kana nĩmine kĩndũ kĩĩ naku ya lĩlĩ, nĩ kĩndũ nonete kĩ. Ũtanamina. Kamwĩthukĩĩsya amine kyake. Mũtongoi FM, hello. Mine. Hello. Yes, ũkokĩla ata? Nesa mwathĩny'e. Nesa vyũ. Nzoka monthe wa nĩ. Mũsyoka ũka. Nĩngwenda we wendi mũno mwene kũkũnywa. Nũndũ ithyĩ nĩtwĩ na thĩna me ground. Ĩĩ. Ĩĩ, nĩngwenda we wendi. Asante. Aya. Thank you. Syeta Mũsyoka wa maũndũ. Yes, it's very good. Tumina nene mwĩthukĩĩsya mbo tũnenga woni wake nĩ kana wĩthĩe tũiminũkĩlya maũndũ me sawa sawa. Patrick Kĩmeu asya atĩ, nĩwĩsĩ nĩ waĩlu. Nũndũ vaa masaani kwa Vonza, ve sivitalĩ na ndũthũkũmaa. Okay? Si tũnenie na atongoi maitũ ĩso twamatavya na twamalilikany'a atĩ, ĩla kĩndũ kyonthe wĩw'a tũineena vaa kĩsevenĩ, nĩ woni wa mwĩthukĩĩsya, ti ithyĩ tĩmwĩaa tũtavye. Nũndũ nĩwe wĩva, nĩwe wĩ ground, ithyĩ tũi ground. Mũtongoi FM, hello? Ĩ, mwa mũkata. Nesa vyũ twainywe. Bahati ya nĩ mũseo mũno. Ĩ, ngalĩ kwetu okĩla nesa. Yĩ. Mwene nthĩ nĩwe mwene area ĩla ĩkũka ũthũkũmwa. Na nĩwe waĩ kwamba kũkũlw'a tĩkata. Nĩwĩsĩ kĩndũ kĩtawa proposal. Tĩkũkwandĩka ndakwĩie, tenda mbee wĩtu tove sya silanga. Nũokokosovye mbee, ndwaĩle kũthi kwaka shade ya nia mota kũwa, na itũ takwĩie ũke kwamba kwaka silanga, watĩsye kĩlasi, kana ũthovye kĩvu yaani kwa ũkuvĩ. Yes. Ĩĩ, kwa ũkuvĩ nĩ mwene nthĩ nĩwe ũtambũlĩkanaa. Asante sana, twanena nao. Kĩbugude. Asante sana. Thank you so much. Woni mũkomau sana. Simũ ya mũthya mũthikĩĩsya nĩ kathwe nĩtwaminũkĩlya kĩzito na masaa masemba sana na Ngilesi. Nĩreka sitũ vanya na isembete mũthemba wa ĩvuli yĩendete nzũũnĩ. Kyama kĩva? Inyuĩ mwĩ ma Wiper, ti ma Kalonzo, tũnenge Kalonzo, na tĩimũnenga asikalĩ make ma Wiper. Andũ matonya kwĩtwa ĩ kyama makewa we na makeka ata? Vaa mwanya waku nĩ mwie nesa wa kũweta ĩ, yo twĩ nzĩanĩ ĩla mbailu, kana nĩtwavotie makwikwiinĩ? We are going to change this country. We have what it takes as a nation. There is no reason why we cannot catch up with Singapore. Si Wakenya twende Singapore? The example of Singapore, Ruto does not know Singapore is a city state. Hii mtu anatubeba ufala. Salukya na Mũtongoi nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya nginya wa katano kwambĩĩa saa 12 kũvika saa 4 sya kĩoko. Ni fire si fire. Nĩ Salukya na Mũtongoi. Maishanĩ lasima wĩthe wĩ metho, wĩsĩ ũte.